everyone, jotono sarik kaham, jotono lam sogon norok nani YouTube channel tini ang ani channel first vlog khai tongo norok ani video chaja khangke like khai dai comment khai je share khai tai jara ketalung tonglai rok borok nang sanamu sungo borok ani channel ketalung tong khangke borok kisa subscribe khai di hangkai norok joto bahai tongbai khaklayo kaham no tongbai na hinai tabuk hingke ang kisa fataro sarik jora kisa okhornai norok nai tongdi video chaja khangke norok like khai di tabuk nokhornai ani tabuk kisa fataro nokhornai hingke norok nai tongdi ani video chaja khangke hare norok ani nok phunu gana tabuk bery lainai hingke norok nai di hingke ani khum bagan rok tei yang rogo bo khum rok tongo oke mo hingke agini nok kecham yang rogo bo khum tongo tabuk sengain thanglai nai